Opet su se na trgu bana Jelačića pojavili klečavci, nekakav katolički red, obilato praćen pljeskom katolika, navodnih katolika. Govorio sam već o tome kakav si ti katolik. Ako kršiš katolički nauk, možeš ti meni klečat koliko god hoćeš, ja ti ne vjerujem, jer da ti iskreno vjeruješ, ne bi klečao, ne bi radio pompu, ne bi radio predstavu za medije, jer to je ono što tebi treba. Tebi kakvim katolicima umočenim do tu u afere i kvazi desničarskoj bagaži, sve odreda partijskim sekretarima i komunističkim novinarčićima koji su vikali da je Tito genij, a sad nešto sasvim suprotno. Ali mi isto tako na živce idu i ovi protuprosvjednici, oni nešto tamo isto paradiraju, pa se pojavi Fred Matić koji ima 10.000 eura u Briselu kao europarlamentarac, 25 godina je u politici, 25 godina prima plaću od 20.000 kuna, dobio je sigurno stan, bio je u Vukovaru, bio je u logoru i tako dalje, ali on nema briga. A ja ih imam ih jer 16 godina nigdje ne radi. Ja sam vam govorio o svojim fantastičnim uspjesima, ne govorim to zato da bi se vi silno nervirali jer ne možete podnijeti da je neko uspješan bio. Govorim to da bi vam dokazao da nikakvi rezultati rada ne mogu čovjeku pomoći da bude ono što je. Sa takvim rezultatima rada u nekoj Švedskoj ja bi bio car i molili bi me da radim, a ovdje ne radim već 16 godina i gledam oko sebe deseterorazredne, bez dana radnog staža, takve ko što je i Fred Matić u krajnjoj liniji, svaka čast na njegovom ratnom herojstvu, ali kume dragi, gdje si ti reagirao, gdje si ti meni pomogao, šta je uopće taj tvoj SDP preko kojeg si otišao u Brisel? Pa oni su nekakva navodna ljevičarska stranka, pa gdje su? Gdje su na barikadama? Spavaju do 2 popodne, u 5 kad dođu sebi idu pa piju pjenušce po salonima i teoretiziraju. Gdje ste vi od Che Guevare? Pa on je mogao što je htio u Kubi, bio je ministar, mogao je žderat, pit, pušiti cigarete i da ga baš brige, pa je otišao u Boliviju poginuti. Pa to su pravi ljudi koji imaju nekakvu ideju i za tu ideju ginu. Šta me brige za klečavce, šta me brige za vas na drugoj strani, vi se ideološko svjetonazorski preigravate. Vas ne zanima tog Freda Matića, saborskog zastupnika, ministra, europarlamentarca, najmanje ga zanima kako ću ja ovaj mjesec platiti odvoz smeća i kako će Pero platiti struju i kako će Marica i Barica nasmoć za hranu, jer kaže piletina poskupila do te mjere da su sad neka elitna mesa tipa teletine jeftinija od onog što je radnička klasa jela. Ali ja kažem, prezirem radničku klasu, uvijek sam ju prezirao samo zato što nikad nisu bili spremni ni za šta reagirati, nikad nisu otišli, digli svoj glas, nego su vječno ljubomorni, vječno nek susjedu crkne krava. Bolje da susjedu crkne krava nego da susjed ima 5, a ja 3, da smo bogati, zadovoljni. A činjenica je i dokazano je sociološkim analizama, najgori nacišoveni, najjalniji ljudi su sirotinja i golotinja koja kad vidi kako neki drugi ima, onda on puca od muke, onda je crven kao cikla u licu umjesto da se pobrine za sebe.